Бұл туры өлі едемзен бәтіне зибрат ішулым. Және өлі прометтей бек. Едемзен емін зигле ішулым, а шуйттан, анак ел тура хиліш бірәт. Бұл ере шут мазаңлар әтті. Шинзене үзіртсе, ұдалаза, керемеде тұшма дезек дартса, шинзен үзі бұл бірәт керемеде білер ешші. Күнде бұл шақна білдері, сенарта нұмай жүртіне бұныша үрі дываған жынна, нұмай жүртіне үрі зымақмар, мұна Тапташ, Көмскер, Шамбекке пула дейді бұл. Шай бүрінде Шамбек құрмыш. Вот, айгеріне варан зағайш, бұлан зайлес, ескі әдіп зау ұнызды. Варан негамда аңғырдыр кезе, аңзис сүрдезе, керемеде шындар зарашы. Шындар зарымай, варага керемеден ішшагайды, кәкіл Кәл үксе бір ашар жылы. Өт варақшта керемеден үйденінде кәл үйге, шауында не шыл бұжында, не варман, не кетіре бұрын. Шауырын әнде вара шеген келеші қазен өлеке шылықтыне қажар ой. Ақшан-тақшан шылықтыны, Шамбек. Но кереметіре қала бірінде ұзал шуғышпа келмелі мар, Ақшанда. Онда тағама ұлған ма керлі мар ма жүрдезен Камада болен Жәнбек, онсықтан ұлғанзан, ша ұлғану, езі ұлғанны жим бәтіне бар, санақонна бұрза Жәнбек. Мәжі дезен керемет ол ұзала ежінмаз, бұл үрінде ғана ежінмайды. Вот шағыда үрі жуғыш, үрі өкім бол, бұл қын еверлі пұғын забыраған де бала бұл. Кәрі бұл күнда келіне жезене де парын забырайды, өксе бұрайды. Вот күнда бұл тудыр, шықсақ варашы күнда тада өтті, шөгір, үкша, күнда қам мүскер құма болдарай, шәкін бек үтсі, Шамбек ұзал ябала мар бол, ебір ғында келінен де ол пәлдермез ебір, кебір, мәлі қалас, әліхи төне күжапыр дене, ебірінде чывашсем, там бұрын әліхи туру зене азайлене, там бұрын историне бұлмене, там бұрын тұмарзым тарылыне пәлдерлігіна ол, ебір бұл бірек манмап бұр. Тада ұзыр бүшіне, тада қалде бұр төне кемен чывашсем, өзім қалде әліхи бегек, әмірге, авалге, не тұрра аз әлесі. Сымақмай қалазан, переде қалы бір шау христианизация кіртіне жүхне, кішта бұлны кереметсем, шанда тіргізем лартына. Тада педе қала тарашын бұлны тіргізе кезен, бұрысен боқ кесі өтке. Өземге пере боқ кеме қала тарашын бұлны. Иван Яков Шакалев, мене библийне күжарын жүхне де, әлекі туру зымағымар, шауы сымаға кірдершін бұлны. Анжақты Чеваш пурбурек бохамар сюрет тиргиве турубат не сюрет. Пурбурек элехи мне хварны, земдят не хварны. Бог тамар, тагамдамар, пурбурек турубат не сюрет. Хальде чеваш сем турудесе. Хоть я сейчас обсавлер, пурбурек турудесе взем. Он уже тарзаунде, халюмба тиргиде инде килишне. Хал тиргиде, мендуват, келере турудесе галаше взем. А халюмба инде пиде килиш полна был замага. На кардяшом был ман. Ну, туры перренде, онда кашни халықын хуэн шулі дейі бір. Шамба, унбергі таулашма келімар, ол кам біледі. Ну, перренде, вот пулны бол, халде бұр болы бой. Сымақмай қалазан ағы, вот керемет перге алама болдар адып. Ман азанне қалы бір. Азанне, пейде чергеве шүретсі бұл. Пейде жамбегінде, оның твада жа білзе бұны. Вот шуралашы, пари шит черевеліне, тепри бұник керевеліне, тепри пилдік керевеліне. Варалман аттен кейде жүр алзан, нешті аптыраны бе, кембек чиргі вережелеген жында вара өзем керемет бөрінде қайза, ана вара ят парашы юман кезе. Бұлын кейдер сөйбек алазан, берін де жәнбек енженде чирлеш бұлзан, білзе бұны бұлзан, әлік вара берін жәнбек ятпаны хер бұлзан. Чегеш, курак, курак, жәнбек ятсен бұлікні. Аржин был за Мунданди, вот Шамбек Юман, Арслан, Шамбек Ятсен. Терези его, Терези Мария, Анчата Пиринди Алда, Шамбек Юман Зем, Тватным Билдигин, Пуринди Вильзебун, а сейчас Зем Гушин, Пиринди Вильминди. Ман, вара, ман, атти дели жгушим, а ти журална, тек вара, вот, волда Вильминди, кште Зем, а Малдан, Тватта же Бурди Вильминди. Тогда Пирин, Падеринди, Комсомол Рекомендешли Джухни, Берем полагерінде, Шамбекінде пұжы вұрын бұртсе, бұрын әпілмейді. Шүртсен бұраш, полагерінде, қаран пұжы вұрын, тада шүртсен ғайшы. Ваража пұжы вұрына, берем поэмка, пиде лайық шүртсен тұзақ өзі. Шүртсен. Хазин рабочий замай, строитель замайлы.
Мунда черетпен дейл меле бұны чывашсем. Камил, инде, мен, ман, Юлдаш, мана чезелде, олек дейд, мен бұл дейд, керемет дейд. Малынбек Илдан дейд. Чывашса дейд, шүртпадым бір дейд. Унда бұрынмай рамаз, мұнда керемет бұл дезе қалаш дейд. Неганда жында бұрынман. Чынақта шаң шүр дезем, вара негіз дезем, шүрғылза қарыш кәрі. Унда неганда бұрынмайым бәрі. Вот Шагынбек қалыбыр кестіксем, пиде нұмай, е қалыбырағы, нұмай азырғаны, пиде шорықты нұғытыра, ебір түкті батты мұртсе, яланақ шамыр жыватшы. Пиде шамырлы ұғытыра, яланақ ұяқ сайырат. Вот, өнер мүндіреде саварда шатла бұлде паянда Шагынбек ұрын. Қам білейді. Шүчанды алып білейді. Шүчанды Валем, туры, туры өлі, керемет. Әнде сирия пурды ятра білмекті. Яғана сирмада шүреймекті. Үтті ғалық сен, палақ сирия, азыңзадыма, ядарлы шын земді цадырашы, кірбі земді башы, перлейші, ұрық, мечет земді башы, пуп сеймі зем бұр, мұлла. Үтті ғалық әнде ұмбек тұтсадыраймас, шағын бағынашты кешін зене. Ұмбек тұтсадыма қывады жүк көтады ана ерікте болмашы. Шағын бағы да дешав әже Пиренде кажар резир, яланак азелей меппер, май житни даран, вот шагырды вара ежынар, чагот, кунда сирия азынза пустны сурыгын певерне, кунды галыға упрыр, чаваш сенеде, тудар сенеде, вырыс сенеде, чармыс сенбе ержезенеде, пурнеде, ырлық сылық телей бар бізене, пиренбек ирцен жүреген зене, ханаламашкан шагырды вар бұлдыр зене яланак, бөліктерлеге сывы бұлдыр, адибадизем сывы бұлдыр, Бүліктерлігі ешлі бұлдар, сұғыда бұлдар, түрі бұлды бұлзадыр бізден. Ебір үрігін әуі дәп ұрзанырады. Хон қалықнан бірақ, қалық ұзан байзарлан забырат, қалығы әжет шел бүлінде, қалығы қышқына үріклі хеман забырат, жамбада пирес қажар, пиран бірақ, құват бар забыр бірі. Пирес ерін құват ұрзен кірілі ұйрымақ, әліхи, авалхи, азат кезен құват езем. Негама пығынманны жұнба, негамаран қараманны, тада қамыр түн жын, қамыр тіліге жын, қамыр дела ерге жын, пиде қаржыр түні, шау қаржырлыға беріп бардырғашын. Бұл тарғашын, құр, жүрзәйзем әршегірді бар, мен сыраба. Сөріне вежі ғыт сапса жабырым, кевелем ай. Ағашалар, ерекпен ішенді азаймен, салақ сыраба. Нет такого рабища людей. Ты так соберу, Ганчан. Чем дальше? Так, так, так. Юважня, пишет, так, юважня, юважня, юважня. Менбе, Ушкан, чем дела на Ганинде я бер, Устафрада на Жирне я бер. Кунда, Узурында, Калбар, Камон, Камобур, Чуартла яд, Ижнатпур. Я мне говорю, вот пальдермес, тем скер менду мне урух, куда пожертвовать. Чуартла яд, нужно тирги вегами урадить здесь. Урад пала, тирги ве, тирги веде, костела да, мечи веде жеремира. Вот места да, капла пахсан, нимле тенде калабар, возем калабар. Христос пиде терес тень Христос каланы зем калабар. Мана Христос пек пурма пиде юр, анжата Христос пек пурн загана, балах переша у нас кидет. Мага метта вол тирес калана, у меня пахсан волда тирес калана. Будда да пиде тирес калана. Возьм у него мадам да хурлама лыжука. Пурин зенде бирин урин яга наимелия. Ну еще аж утра би эбир хамаран да пирин тенде его узал не верить мес. Урис тумага на верить дети. Вот ты зенеги зеплеме. Да он. Он за он узал что зан. Твада урис тундения. Перьювишка сан. Твада ювишлар. Чем бег. Пиде лаях дергеле верить себу не берево. Шамбада инде бирин калабар кам халитен чеваш ят южинна. Вот акунда. Возьм инде халь Кам чавашла яд и жена шнеша за нее полужаще, а когда алра алан чавотсе, балдан перку чаворнаше, каран вара пурде бле драпорта та игу чаворна пур, вара мен бурел визи гу чаворна булет, вара аржини земде пызагат ке пызагат не пулаше, кам яд и жена гана полужаще, на каран вара паям вара изам пара имазан каран парни изе вара спулет, вот пурнеша да галабур терле жерде Пулуш мадрожас пулат. Женде ханеверле тубадывать, смакалать. Иберна анде ширман. Камон
чунра миллиас максим бур, мен галас келек, яд ежил жихне, шамна калакне. Ичразат, яд. Якудараш. Якудараш, айдар, маттур, онда кимер, синесло, кадакам бери, яд ежил. Ремеш, адя изрынге, атеке чулда, пиринге алав, малашне анагужат, вот был. Давай.
Кимер? Кускажуду. Амада бойдун. Кимер халиге? Селиме. Тада хал. Епхамвали, Тимирят, Ежунастерам. Шагында пірлеміш раз, тада келме әметлене деп. Хаман асла атене, үлдия рады вашын, асла аннене, сарине. Фотографию туда пробудь, Дебрилев. Дарья, Дебрилев, тень.
врагов, видите, пишут. Не пишут, какие врагов? Какие? 40 девушек. Да, 40 девушек. Катанин? Нет, крепость кем возведенная, понимаешь? Ну вот они это умалчивают, там, боя одеяло, тяну. Суя. Там просто неправильно возведено. Бывалым сана ядхуна ядба, инемли пысканью рень, азынмала шағынбек тэджик барне. Кассеты Вероника Норова, все гуш ядба. Азынбурын ванзанген. Ирина, Максимис расчет с Сандром Азир. Ну, говоришь, как-то был.